Kuruluşun en kıyın, buzuluşun en oңой үй бүлө боло турбайбы? Кандай болсоң акынча үй бүлөнүң ырдайлы, өзүнөн өзүң үй бүлө курала бербейт билгиле. Жөндөн жөн ушул үй бүлө сурана бербейт билгиле. Манисиз болгон иштерге да кубана бербейт билгиле. Жанамында келгенде ой, bir ösümünde kat jasты, suyun üçün bat jasты. Erte tаңда kuyöbüz, güldeste belek kıldı deyt, atavızdı suyöbüz. Ozondoy erkekteri köp bolsun, ana sondoy mırzalar bugün maktaganга töp bolsun. Oba güldeste degen güldeste, gevir bilem erkekter hayalına verişpeyt. Belek kılıp bolbosa, sürpriz kılıp gelişpeyt. Osonduktan üy bölü, har gün sayın özgörgönün göz görüp, jakşılıkты kılgıla, toktoboston bir bölüp aldını göstöy jılgıla. Baktulu bolun üçün birine birin dilmayek barlaşıp turgula. Hazır barlaşu jok boldu, uygo gelsen erdi katın telefon menen dos boldu. Birine biri mayek jok, biringdi biring bulgunu, ukpay kalgan zamana, telefondun içinen çıkpay kalgan zamana. Halemi mende da var üy bülö, 3 kızım var üyümdön, men gelgende suyungön. Bağırap birgen oynosok, üygö bakıttım barın üyülgön. Üyümde var ayalım, hal menim bütpöy turgan kıyalım. Kuvattagan koldogon, jakşı varıp gelin dep, höň ergi vergi vırdasaң, elge sanat beriň dep. Jakşılıktın oylogon, kaysıl jerde bolboyun, hayalım aman bolsun dep, osul jaratkangaň oylonum. Atenem barar tаңda jaynamazı jayılgan, aman bir bolsun balam dep jaratkanга janıngan. Hosolor kuvattap dua berisse, men hiç kaçan kaytpaymın da tabımdan. Halemi sakirttik osol jagınan suro bir verdin avıdan. Oy, ilgeri bir atabız balasın kolgon alıptır, köp gözötkön kişige jetelevanı varıptır. Balamdı sakirttiken algın dep kaptaldan suro salıptır. Anse janagı kişe süylöp aytıp kep aytat, menin irisken okşoşkon önörüm jok, sakirtke berbeňiz maga dep aytat. Anseň aksakalı dagı bir sözüm mıntip ulaptır, önörüň jok men bilem sakirt kıl bürök balamdı dep jana kişiden suraptır. Ankeni köp gözöttüm özüңdü, köp gözöttüm özgöçö, jılmayıp turgan gözüңdü, köp gözöttüm özgöçö, jolukkandan arjanga jakşıň aytkan sözüңdü. Oy, önörüň meyli bolbosun, menim balam özgöçö, senin joluңdu joldosun. Ayrıkçaň akıldı bolgon peyliçe, önörüň bolboso da meyliçe. Menim balam sak okşop, jılmayıp karap gülgöndü, menim balam sak okşop, adepti bolup jürgöndü. Üýrensele boldu da, hankene senin jürüş duruşuň peylin kupuluma toldu da. O şentip gelip jetelep, janına jakyn beriptir. Jetelep gelip banasyny şakirt kıl dep uşunday şaňdanyp suru beriptir. Dal oşonun sıňary şakirt bolom degendir, ordoluň ostun şarına. Zankarlardın mektebin, talantardın mektebin, 3 yıl boldu tüptögüm, echkinden akça gütpögüm, belgili bolsun barına. Egerden ordoluň oşto jaşasaň, hakyn dep bistiň atasaň, balaňdyň alıp gelgile. Hakyn emes birinçiň adam bolsun balabız, niyet kılıp bergile. Şakirtlerim abdan köp, arasında kızları, baldarıdan andan köp, bari bir gelişet. Çeçendiktin üýretim, akındık menen soňunda jan düýnösüň güldötüm. Bolbosaň aktörluktyň üýretim, aktörlukty mınday koy, adamdyktyň üýretip assalomu aleykum dep jakşı sözdü süýletim. Bolgonu sakirt bolup gelişsin, akça tavuň emes da,
Ой адамдықтың үйренсем болдың екен деп ақ ниет менен берсең. Халеме Германияға барды деп аяқтадан ұшындай мекендештер барбы деп оваң овонымдың ал жаққа барып келді, салып келдім оққыла. Автоматты көтеріп, бабаларым барған жер қомызымды көтеріп, ақыным чаң овоным салып келдім оққыла. Ар бір барған жерінде 100-ден ашуын мекендештер чоғылып жатты кемінде. Ошолордун сагыны саламдарын ап келдим, көкүрөккө көдөңгө ке түйүп алып сап келдим. Сагыныптыр бүт бары, алар дагы кеп айтты, ала тоолуу мекеним аман болсун деп айтты. Анында жалкоо болбой чоңдоруң, мекен үчүн кызмат кыл, мекенимдин оңдогун ютубтан кедең чиркин, күйүтүм батпай кетет та. Ой кайгысын көрсөм мекендин ошол жүрөгүмдүн эсет та. Бириңди бириң кыйнабай, бириңди бириң болбосо мас болуп дүйнө менен кыйнабай, элге кызмат кылгыла, ана тоолу Кыргызстан жерге кызмат кылгыла, кары жашың аралаш, теңге кызмат кылгыла, ар күн сайын биригип алдын өгөсдөй жылгыла. Ошондой ниет кылышта, алардын ар бир кылган иштерин көрүп көдөнүмдү жылыттым. Ананда мен дагы алар үчүн ырдадым, силердин сагынычын сүйлөдүм да, сүйүндүм да, жыргадым. Айланайын жердешим, кыдырып мына кеттиңер, бүтүн алам жер бетин, кайсыл жерден болбосун, мекендештим бүт барын, мээримди Кудай колдосун, башыңардан эч качан кырсып бале болбосун. Оваң эне тилиң унутпа, кайсыл жерде болбогун мекениңдин улутта, кайсыл жерде болсоң да кийимден чыгып кетсең да диниңден чыгып кетпегин, ата энең бар артыңда, аларды дайым эстегин, уят кылып койбогун, кайсыл жерде болбогун ала тоонуң ойлогун. Ооба биз да салам айттык да, алып келип ушундай кубанып жолугуп кайра кайттык да. Немистер менен иштейсиң, аларга салам айткыла, белгилүү мөөнөт иш бүтөт, андан кийин Берлинден мекениңерге кайткыла. Ой мекендешим, жердешим, чет элден алган тажрыйба чогултуп барын келгиле, барын кайра мекенгеңе колдонуп эртең бергиле. Ала тоолуу мекенде биригип бирге колдойлу, мекен үчүн ушундай эгерде кызмат кылбасак, анда мекенибиз оңбойбу. Андан узатпайын бол деме, көңүлүмдө тол деме, көр арманым калкыңар, улуу кечүү жалпыңар. Силер менен коштошом, биригип бирге бир болуп, бүтүн өмүр достошом. Урум сарай муңгуштан банасы болом кедейдин, Аллахым өнөр берген соңдан ач каламын дебеймин. Алтын күмүш акчаңар кымбат эмес мен үчүн, өмүрүм өтүп кеткиче, о дүйнө көздөй жеткече. Кулдугум уруп Кудайга, анан кызматты кылам эл үчүн. Акыркы сөзүм момундай, барпың акын атамдын акыркы сабын айтайын, тыңдасаңар сонундай. Кабар алсам ааламдан, кабар алсам замандан, адам чыкпай айбандан, айбан чыгат адамдан. Дал ошонун сыңары адам бойдон калалы, Алла сүйгөн пенде болосуңдан айтчу келме бол. Ыйманың менен акырет жаннатка чогуу баралың.